It is not yet the time, so keep meditating. Let's wait for the people who watch live from home. Practice yourself until it becomes a habit. Whenever you have free time, 5-10 minutes, don't waste it. Keep practicing. Get used to it. Get these spare times. When the mind is used to practicing, it will become diligent. The mind that doesn't want to practice, that means the mind is still very attached to the sensual pleasures. This morning, there was a former monk. So I noticed, he said he noticed that when he hold the 8 precepts, he has less awareness, mindfulness than the 5 precepts. So he felt that the 5 precepts are better. So I told him to observe that the mind is attached to the sensual pleasures. So when he tried to hold the 8 precepts, it gets stressed, so it doesn't have mindfulness. So it means actually the mind is still too weak. If you know your weakness, that the mind is still weak, then you need to practice and fight against it. There's no excuse that would weaken the practice. You cannot say that the 5 precepts are superior to the 8 precepts. For some people, 5 precepts are actually more superior, are better. But this is not an excuse. So then you would be able to satisfy your defilements. So the chance of making progress is slimmer. If you want to be elaborate, if you want to be free, liberated from sufferings, if you're weak, you won't survive, you won't make it. You have to be patient. People nowadays have a lot less patience than the past. This morning, I was telling all the former monks that these people are weaker and weaker in these new generations. They are so used to comfort. The generation, my generation, who are baby boomers, the country have just passed the World War.
and we were damaged. When I was born, the World War just ended 10 years before I was born. The economy was doing bad. The country was looking bad. People were struggling. So when I was born in that time, so we felt that we had to fight, we had to be patient. So the people from that generation are very used to be very patient and tough. But if you compare to the generation of the older masters, they were practicing in the forest, even though they had the forest some fevers. Some of them didn't survive, some of them starved frequently because they didn't have enough food. So as they lived through the struggling times, after the year BE 2500, so the body was just very in a bad shape. A lot of them passed very early on because the bodies have suffered too much. So if you look at the people who had suffered so much, the mind has the ability to fight more than the people who were born into comfort. So these young generations, the parents used to suffer so much. So when they have children, they just keep pampering and spoil them. So they become really weak. So I didn't look too far. I just observed from the monks. The monks from the previous earlier times, they used to be fighting. If they weren't strong enough, they would leave. So those who remain are really strong. During these recent times, they seem a lot weaker. They are afraid of the struggle of they were afraid of fighting because they are scared of getting tired. This type of people, no matter where they were, they would not flourish because they don't have the spirit to fight. So if you want to achieve something good, your mind has to be strong, has to fight. Don't be complacent. Don't be full of excuses in order to protect your own defilements. You are really smart at finding excuses, but you're not wise, but you don't have the wisdom for your own mind development. This path is not full of ease. The path to end sufferings, you have to really be strong and fight. If you do the sitting meditation and you're afraid of having the back pain, you feel that you need the excuse that then you do the sitting meditation for too long, then it would delay you. No, it doesn't mean that sitting for many hours and it would not you would not make progress. So from Masters Luangpu Man said so, it means if you do just a sitting meditation but they never cultivate your wisdom, then you will not make progress. You're wasting the time. But a lot of people were actually quoting Masters Luangpu Man just to use it as an excuse to protect your laziness as an excuse. So today I met with a few who are both the lay people and the monks. So I have to make these remarks. So just a little bit, if it's in the past, the masters from the past, they would be a lot more tougher on you. Luangpu Tong used to be my teacher as well. He still lives in the district of Lampai Mat. So I used to ask him about how to get to nirvana. He said, holding precepts is already a lot of difficulty or a lot of generosity, a lot of devotion, a lot of dedication people cannot even do. So he used to scold a lot of people. Luangpu Tong used to scold. So a lot of masters in the past would be really rough. They would not be angry.
So there used to be the stories that they would throw a bucket at you. I used to believe that the masters for wisdom, for the practice, are very tough, and they would throw things at you. When I went to see Luangpu Dun the first time, I didn't know, and I was so scared. I didn't dare to go in. I was just waiting outside and waiting for Luangpu Dun. If he comes out from his cottage, then I would see him. People said he's eating. They told me to just go in, even though he was eating. I said I would wait because I was still scared. That was the only time that I was afraid of the masters, because I wasn't used to the masters who teach the practice meditation, because I used to hear endless stories about all these masters throwing potties at the students. Actually, these masters don't do that because it's a waste of the potties. It will destroy the potties. Eventually, Luangpu actually came out to see, and so I could go in and say hi to him. So I told him I wanted to practice. He didn't say a word. So I was thinking he's already 90 years old, eating, and he's already asleep. I was so stupid. I thought he was asleep. No, actually, he was checking my past, checking my previous practices. He closed his eyes for 45 minutes, 40 minutes. He opened his eyes and he started teaching me. It's not like Luangpu Dun would not immediately teach you. If someone asks specific questions, he responds. But if we asked him that we wanted to practice, we have to sit there and practice on our own until he's ready to speak. So before I got Dhamma, it was a lot of efforts that I had to put in. So I went to different temples. There will be the people who actually dominate the temples, take control of the temple. So we call these the ghosts of the temple, even though they are human. So when I went in, I knew nobody. If I wanted to eat, I didn't know where to find food. So when I first got to the temple, after the masters took the food, when the monks were eating the food, the lay people would just do the morning chant. I saw the table with the food on top of the table. I thought there would be some food to eat after the chanting. After they finished the chanting, everyone disappeared who sat there, and the food also disappeared. So each of them would have someone who, like their servants, to take food for them. So they took everything. So I was at the temple and I had no food, and I had no idea how to stay there. So it's okay. I could just not eat for 1 or 2 days. So then walked up back to the hall, and the master saw me. They knew that I didn't have food to eat. So they would call me, they would wave at me, and they would give me the food in the alms bowl. So the compassion of these masters was so high, was so strong, but your mind had to be strong enough yourself. So don't worry about the food, don't worry too much about sleep. Then you would never be able to succeed. So when I got to a new temple, sometimes I didn't know anybody. I wanted to stay at the temple. I would ask the masters. The master would give permission, but I had no clue where people were staying. I didn't have a space to stay. So I would stay at the at the foot of the tree. I would just do the sitting meditation, do walking meditation through the night. I felt so happy. I didn't worry so much about eating or sleeping. So as I stay, and then it started to rain, and I was staying outside, and it was getting too cold and wet. So I would just
sit underneath some cottage on the side of the people. So I never complained. I would fight. If I couldn't fight these little matters, how are you gonna fight with your defilements? So if you take notice, if you practice with me, I don't pamper you guys. I don't pamper and just encourage you, because I never had anyone doing this to me. I had to fight on my own. I never console anyone. I never comfort anyone. So people who actually likes to do this, a lot of masters do this. They usually, sometimes they do this because they would do it to the rich people. But the masters who taught me, they never do this kind of thing. I was still a government civil servant. So when I would go to the temple, for example, at the beginning of the December, there are a lot of holidays. I would just go and spend 10 days at a temple, 9 days at a temple, depending on each year how the program is. And I would just give a little bit of the money to the temple, but the masters would take care of me in detail. When I went to pay respect to them, he would just tell them to take care of me, to get me a cottage for me to get ready, so then I could stay in the monk zone sometimes. So the rich people would go and pay respect. He would just smile. Whatever they gave, whatever they gave to the masters, he would not pay attention to. So in the past, when I went to see the masters, so many people came to see them. So they would pay respect and then they would leave. And then I would have the chance to report my practice to them. So I was in that atmosphere that's actually really warm, but not in a warm, welcoming in a way that they pamper you. The masters never pamper me, but they took good care of me so that I could practice. Initially, is practice that the masters are really good. So whichever temple I went to, they're all so good. So then I always thought then the master who practiced was so good and kind. So there were some good, there were some bad. So sometimes as you go to different places, so if you have done good enough, then you will meet the good masters. So, but then if the bad karma result, you will see bad, you will meet bad masters. It's really hard to differentiate which one is truly good or truly bad. Just don't believe that I'm good. How do you know that I'm good? It's just your own belief. You just believe because others believe. That's not very smart. So the only thing that could help you is to read some of the scriptures, read the three baskets of scriptures, memorize the principles of the practice. Oh, when you listen to me, listen to the principles and try to do the practice. Don't reject, but don't believe. And then you do your practice. So when you listen to Dhamma, when I listen, I would listen to this Dhamma and contemplate whether it's consistent with the scripture. If it's inconsistent with the scripture, then I would just take notice. Which part? Is it the wordings? Is it just the vocabulary? Because some masters, they never study the scriptures. They would just use the language that they understood. So you have to listen whether the content, the matters that he's teaching, has the same meaning, is the correct meaning, even though the vocabularies are actually different, but in the content of it, it's actually the right thing. So once you've practiced and then you've read the scriptures,
And then it will help you to be able to screen, to differentiate, in order to not to fall prey to. ถ้าเราภาวนาไปถึงช่วงหนึ่งนะเราจะเข้าใจ So if you practice enough, you will see which one is real, which one is not. You'll be able to tell. But sometimes you already know it, but you still would like to satisfy your defilements. You like to have the masters that pamper you. You like the masters that pamper you, but you can't stay with me because I won't pamper you. Well, we have a chef here, it's called O, which means pampering in Thai. So these people who want the masters to pamper you, if they cannot find them, find the pampering they'll just look for someone else that takes care and pamper them. So what I've been trying to tell you is that listen until you understand the principles and then do the practice and measure your own progress to see whether what you've done, what you've practiced, whether it's brought about changes inside yourself, have you become more content, more isolated, more looking for isolation? Are you able to practice? Try to measure yourself and see whether you make progress. And then in a more subtle way, do you think about the practice more often, or it's just once in a long while? Then you won't be able to beat anything. So if you listen to me and you practice, be mindful of your body and mind, be mindful of the body and mind truthfully, and then with the equanimous mind, and then eventually you'll be able to see yourself. When you used to be able to lie with a straight face in the past, now when you're going to make a lie, you start to see that lying is actually not good. Saying untruthful things is not good anymore. So you're not used to it anymore. Even though you slip and you feel shameful about it, and that means you make good progress. When you do bad things, you know, and you realize it, and that means you're making good progress. So you can notice this on your own. So when you say you're doing samadhi, but you never had samadhi, but you can observe, you're mindful of the body and mind truthfully, seeing the real through you with the equanimous mind. But then at that moment, you see happiness arises on its own, then the happiness arises on its own. And you see it every once in a while. It's a reward for you, so then you will be strong in your practice. Initially, when you practice, when you don't see any results, when you don't see any major enlightenment, you don't achieve that yet, but you don't see the major, drastic, complete change. You haven't achieved any enlightenment, but you see happiness arises every once in a while. 3 days, it might happen once. 1 week, it might happen once, and you feel encouraged to continue. The Dhamma is actually good. Once you practice, then you can be happy on its own, on your own, and then you become more diligent. When I practice in the past, sometimes this happiness that arises because I used to do a lot of meditation. But sometimes the wisdom arises, and then some understanding, some insight into something arises. Once this happened, I felt happy for many days, but it usually doesn't last longer than 7 days. But then when it arises, and then you have something to report to the masters. So then I would report to them, then I would observe this, and then I did this and this and this, as I reported to the masters, whether what I've done is right or not. And then if it's incorrect, the masters would explain to me that it's wrong. But if it's correct, then the masters would introduce further practice
direction. ใหญ่ท่านก็จะบอกว่าที่ทำเนี่ยถูกแล้วให้ทำต่อไป Usually, mostly, they would tell me that it's เป็นการ already วัดนะ correct and continue to do this. งั้นการวัด So มัน this มี is สอง the ด้านนะ way หนึ่ง of วัด measuring ใจ it. ตัว So เอง there are two ways ส to ติเกิดบ่อย evaluate ขึ้นไหม this. One is just to evaluate ทำผิด yourself. ศีลได้ Do นาน you เฉ have ยๆหรือ mindfulness ว่า more ละอายใจบ้าง frequently? หรือยัง Do you ส violate มาธิเกิด the ขึ้นบ้างไหม precept less frequently? You feel more นี่เราวัด shameful ใจตัว about เอง it? You have the มีโอกาส samadhi เจอครูบา more อาจารย์ arise more เราก็ often. ต้องถาม So when you วิ the ธี second ปฏิ way บัติ is ดู when you see the masters, you ถู can กไหม ask them, report to them, and ask them whether ถ้าถูกแล้ว you've ทำยังไง done มัน is จะดีกว่า correct. นี้อีก If it's correct, then what ท่าน more ก็จะบ can อก you ว่าทำต่อ do ไป to make progress? Then, ถ้า if บอก it's ว่าทำ correct, ต่อไป then the แสดงว่า master ทำ would ถูก tell แล้ว you to continue. That means you're ถ้า doing the ทำไม่ right ถูก thing. เดี๋ยวท่านก็บอกเองแหละ But if you do incorrect things, they would teach you, ไม่ coach ไม่มี you, ไปอ้อนเลยนะ and correct you. หล So วง I ปู่ never ครับ หลวง go ปู่ต้องทำเสี and ยง try อ่ to อนๆ หลว get งปู่ครั pampering บนะ and make โน่น any อย่างงี้ ผมอย่างงู้น ผมอย่าง asking งี้ ผมอยากปฏิบัติ questions. แต่ So I would ท่า not นพูดคำว่า whine, แต่นะ เจอหลวงปู่ปราโมทย์แล้วโดนเบิร์ตกับลบ complain. นะ เงื่อนไขเยอะ If you come to ตั้งใจ see เอา me นะ and you สู้ feel you full of รัก excuse ษา or ใจตัวเอง condition, you would นะ not get the การป pampering ฏิบั from ติก็ me. ไม่ได้ยากอะไรนะ ขั้นแรกถือศีล 5 ข้อไว้ก่อน ศีล 8 ถือเป็ So น the ชั่วคราว practice is just first เป็นฆราวาส hold ทำงานหนัก your เนี่ย อดข้าวเย็นทุกวันนะ เดี๋ยวเป็นโรคกระ practice, เพาะ the precepts, the 5 ให้ดู precepts. ส If you ภาวะ work ของ so ตัวเอง hard, just hold the 5 precepts. ผู้หญิงบาง Observe ค the น มี phenomena สา that มี arise. Some แล้วก็เป็นปฏิ women ญาณตน have ถือศีล 8 husbands ไม่ให้ and they สามี thought ถูก they กระ would ทำ have the 8 ไม่เอาแล้ว precepts. ฉันจะไป The นิพพาน husband แล้ว cannot นะ ลูกเผา touch ฉันไม่ them. เอาแล้ว They wanted to go พอสา to มี get ไปมีผู้หญิงอื่น enlightenment. คราวนี้นิพ So พาน then ง่าย once แล้ว the husband have มา other เป็นฆ women, ราวาสแล้วร้องห่ม they ร้อง would ไห้ just cry แต่ and คุณแม่จะได้ feel ยินเรื่อง sad. นี้บ่อยคนชอบมา Then ร้องห่มร้องไห้นะนี่ถือศีลเกินฐานะนะ Meshinut would hear a lot of เป็นฆ stories. ราวา That ส means แหม you อยากถือ actually ศีล 8 holding more precepts as a lay แล้ว person สา than มี you ไม่ยอมด้ว should ยนะ as your ก็ไม่ได้ status. When the ไอ้กรรม husband ฐานที่ฝึกไว้หมด cannot เลย handle this, งั้น then ถือศีล whatever ให้ that พอ you ดี have กับตัวนะ practiced is already ให้ beyond พอ you. ดีถือ So ศีล hold the 5 precepts that's ละหมาด suitable นิ for ด your life, to your status. A little ๆ bit ข่ of ม the ใจนิด struggle. ๆ ไม่ต้องข่มใจ So แบ then บ you have หั to กดิบ hold back. You don't มันจะ have ไม่ไหว to be so harsh พอไม่ไหวเนี่ย on เดี๋ยว holding เผลอใจ the มันฟ้อง precepts, อยาก and ตั้ then งใจว่า eventually จะไป your พูด mind ข่ม would อาจารย์ become นะ มัน sad. ทำไม่ได้ ใจ For มันฟ้อง example, แต่ตั้งใจว่า you ไม่ want ต้อ to งคิด hold ลูกคิดเมีย celibacy, ใคร but ก็ you อัน cannot. นี้ Just เห็นเมียคน and อื่น you สวย have ก็ข่มใจ the ตัวเอง mind that is นิดหน่ not อยอย่างเงี้ย ready ก็ for ยังไม่ดี practice, but นะเราก็ rather ค่อยๆเข้มแข็ง just ขึ้น set the mind not to violate any other's แล้วศีล children 7 or ไม่สอน wives, นะ ส and มาธิ then ต้องท you hold the precepts that way, then you ำหลวง feel พ่อ good. เคยพลาด So ช่ว the งแรก precepts ทำ have to hold, samadhi ยัง has ไม่อ to ยาก be ทำสมาธิ practiced. Then I อยาก have ทำ made ตั้ง a แต่เด็ก mistake แล้ว many ก็ times that I didn't รู้ want สึก to มัน do ไม่ได้อะไร samadhi ได้แต่ความ anymore. สงบก็ขี้เกียจ I ท felt that I didn't ำ get เลยเจริญปัญ anything ญา beyond รู้สึกมัน calmness. ดี So then I liked the ๆ wisdom เพราะสมาธิเรา cultivation กำลัง and ไม่ I พอ thought ไม่ that ได้นะ was การ good เจริญปัญญา progress. จะขึ้น Once ทัน I ที don't have enough วิปัสสนูก็ power ทีเดียว from จะหมดนะ samadhi, then I would เค be ยเจอวิ full ปัส of สนูหลายแบบนะ a lot ไอ้ of ประเภทว่างเนี่ยพวกเราจะเจอบ่อย mistakes, ดูจิต especially ที่ the เรา void ว่าง type. ไปแล้วก็โอ้ยินดีพอใจในความว่างแล้วติดอยู่ในความ Observe ว่าง and see the void. ตัวนั้นก็ไปไม่รอดก็อยู่แค่นั้นนะ That's the mistake, and you get หลวง used พ่อ to เค it. ยเจออีก 2-3 แบบ แบบหนึ่งนะสติเข้มแข็ง So มา the กเลย imperfections or the เข้มแข็ง performance of ถึงขนาด insight มันแยก have สภาวะแย a ก lot รู of ปธรรมนามธรรมได้ละเอียดยิบเลยนะ misleading. มองอากาศข้างหน้าเนี่ย So สติมันแข็ง someone who's มากๆ actually เห็นอากาศ see a more จริงๆแล้วเป็นเม็ด subtle, ๆ you นะ see เห็นอย่างนั้น everything fine, you see the air as in หรือบาง different ทีเกิ beads ด of ปัญญามาก elements. อ่าน Sometimes แล้วก็ there's เกิดความ too รู้ much ความเข้าใจอะไร wisdom, ขึ้นมา and then knowledge แล้วก็ just พยายาม goes จำไว้ so ว่าธรร far มะอันนี้ and ดี try to memorize it that it's ถ้าภาว good. นาไปอ้าวเกิดความรู้อีกแล้วก็จำ Then ได้ I อีก practiced more and I got a แค่ lot อาทิตย์ and เดียว knew นะ more insights. มีสภาวะ After เป็ one นคน week, บ้า ไม่ได้ I บ้า had จริง so นะ many แต่เป็นเทป phenomena ให้ฟังนะ that เหมือนคน is บ้าช so นิดหนึ่ง many ไป like ไหน a ก็เดินแบก maniac. ตู้พระไตรปิฎกไปอย่าง So then it's like I was carrying the คนดี
the whole cabinet of the scriptures. So something was very wrong.
So why would the practice don't feel light and feel free, be free from things? So then I was holding on to the wisdom, the knowledge so much. At the wisdom, and I felt that I had to hold on to these insights and try to store it inside my mind, in my head. That's another kind of the defilements of insight. It felt like I had a lot of wisdom, a lot of knowledge, but it's actually useless. As I practice, it gets heavier and heavier. So actually, the right thing is you, once you practice, you'll be able to let go, not to hold on too tight. Once you let go, the mind will let go because of the wisdom, because of the knowledge. We cannot pretend to do so. I used to read the Zen books, and I felt that it's actually light, and I bring attention to the light mind, everything is empty. I thought it was good. And then in no time, I realized that that was good. That's a kind of fabrication. So when you practice, you have to be aware whenever you do, that's actually contradicting the teaching. Any phenomenon arises because of the clinginess. Everything is everything is subject to the three characteristics. If your practice is not subject to the three characteristics, whatever you have as a wisdom, if it's not subject to the three characteristics, that means you're subject to the insight defilements, the defilements of insight, the imperfections, and then you have to be able to notice all this. You don't need to ask the masters. You take notice. But the wisdom is actually your ability to think and contemplate. You already have. Try to take notice. Whatever that you do, try to see whether the unwholesomeness become less and less. It arises less often, and the wholesome mind arise more often, and it's more frequently. You can measure yourself that way. Keep observing. So as you observe the defilements, it's very important. If you do the practice, if you can see your defilements, and that's good. Initially, you feel of defilements, just keep noticing. You see everything comes and goes. And then as you understand more and more, the moment you thought you were enlightened, can measure yourself whether you have achieved enlightenment. So you can observe the, yourself from the defilements. So when you actually, your mind have the unified state, sometimes when it arises, you thought you got the extreme entry level, you have to observe it yourself. Sometimes the mind could fool you, and then you thought you get the extreme entry, you'll be appointed by some schools, and you have the money, you just give them the money, and then you become completely fooled by their teaching. If someone tells you that you have achieved the stream entry level, you have to notice your defilements. The true stream enterer would be able to get rid of some defilements completely. So you already know that you can get rid of some defilements already, that yourself doesn't exist. Then if the mind feels void and empty and you thought there's no self, when samadhi has started to weaken, you have the mind just a regular normal person. You see whether self still exists. Sometimes when the mind is achieved in the in the calmness state, you don't see yourself. You see the void. You see the emptiness. But when the samadhi weakens, there's no self. There's only then the self.
arises again, then you see whether you actually see it. You thought you achieve it. ดูลงไปที่ตัวเองละสักกายทิฏฐิได้ไหม Try to see whether you actually be able to achieve. Try to measure in your defilements. If you still have the precepts violation, then you're not at such extreme entry level. So people who come and see me and try to see whether they get it. Some people come to inform me but not checking with me. The worst kind is a monk who came to me and said they have already achieved the nirvana level. The mind is actually very sad, very blurry. Can you see that the mind has the aversion? So see, if you see it, then you see that the mind is not even at the non-returner level if you still have the aversion. So whoever tells you whatever you achieve, don't believe them. If you believe on your own, then that's not good. Don't have 100% confidence. Observe your defilements for a long time. There's a Master Kim, Master Luangpu Kim, who used to live in Surin province. If you practice and if you don't have any masters taking care of you, you have to observe yourself for 3 months. Keep observing. If the defilements come back, even if you think you have already achieved Arahant level, if you observe for 3 months, see, could you see you something? If you already believe you are, you won't have the courage to observe truthfully. Many people practice at other schools and they thought they got the certification from those schools. They would not dare to observe yourself. So it's actually important for you to understand the scripture a little bit in order to try to test yourself. So คำว่าแยบคายไม่ใช่เจ้าเล่ห์แสนกลแยบคายนี่ก็คือดูว่าอันเนี้ยมันสอดคล้อง you have to be critical about your observation. You have to pay attention, systematic attention to it. This is something you need to try to understand the condition. So today what I'm teaching is about how to test yourself. So don't be delusion, don't be fool, don't be gullible. So try to test yourself before seeing masters. When I inform them about the story, they would say that you are good, to be smart, to check yourself, try to be mindful of yourself. If you have already achieved the stream entry level, you will have very pure precepts. You might have a little bit of samadhi, but you already got rid of the wrong view that in these 5 aggregates there is self, or there is self outside of these 5 aggregates. What does it mean to have yourself outside of the 5 aggregates? Sometimes taking the mind outside and try to observe the 5 aggregates from outside the body. So then when you have the true enlightenment that all these 5 aggregates is non-self, outside of these 5 aggregates is no self. There is no question, no doubt in the 3 noble gems. You will not doubt the existence of the Buddha. You will not doubt the knowledge got enlightened by the Buddha. You will not have doubt in the teaching of the Buddha.
You will not แต่ have พุทธ any นี่ doubt บอก in พระพุทธ Buddha. เจ้าไม่มีหรอก Nowadays, คิดอย่างนั้นเลยนะ people, the มัน young พูดไป ones, ทั้ง don't ๆที่ไม่ believe ได้ in พิ the สูจน์ Buddha. They พูดด้วย said ความเห็น all this without แล้ว any ความเห็นอัน proof. นั้นเป็นความเห็น It's ผิด just their opinion, ความเห็นที่ไม่ and ตรง it's ต่อ a การพิสู wrong จน์ view. It's a wrong opinion that โด has ยเฉพาะ never ถ้า been ภาวนา tested ได้ธรรมะแล้วจะ or รู้พุทธเจ้าตัว proven. จริง Once you คำสอน practice, ของ you ท่าน realize จริง that the Buddha พา really พ้น is ทุกข์ได้จริง existed. His พระธรร teaching ม is ที่จริง there, could bring you มี to true และธรรม liberation. นำทางเราไปสู่ความ Pratham พ้นทุกข์นั้น Dhamma มี is จริง true. It's a way that ๆ พระ brings สงฆ์มี you ไหม to มี the liberation. เราอาจจะ Sangha ไม่ is รู้ว่าองค์ไหน true. เป็นพระสงฆ์แต่ You ตัว may เรา not เป็นพระ know สงฆ์ which เรียบร้อย one แล้ว is true Sangha. ถ้า But ได้ if you มี have already achieved กา the รเก็บ stream entry, you already in ใส่ the you are ผ้า already นุ่ง part ผ้า of the ถุงอยู่ Sangha, even though you're ก็ still เป็น a พระส lay งฆ์เรียบร้อย person, แล้ว still wearing the ก็จะ regular รู้พระพุทธ clothes. พระธรร You มพระสงฆ์จริง already ๆ part of ไม่ the สงสัย Sangha. You know Buddha, รู้ว่า Dhamma, การปฏิ Sangha บัติที่ถูก are เป็น true. ยังไง You don't have any doubts in it. You know the ละ right ศีลพัตตา practice. ปรามาสการถือศีลบำเพ็ญ You เพื่ will อความงม know. งาย You will อย่าง not บางคน be บำเพ็ญพรตบริ superstitious สุทธิ์ and be คิดว่ากินเจ แล้วบรรลุได้ completely เร็วกว่า ถ้ากินเจ gullible or ถึงจะบรร ignorant ลุได้ about นะวัวควายกิน holding หญ้ามาตลอด the หูก็รู้หมดแล้ว precepts ล่ะ without understanding. หรือบางคนคิดว่าต้องอาบน้ำในแม่น้ำคงคานะแล้วจะบรรลุเร็ว So you thought ถ้า if อ you ย่างนั้น have ปลา to ในแม่น้ำคง take คาก็ bath บรรลุ in หมด some แล้วล่ะ river นะอ and ย่างเงี้ then ย you ที่ get มีศีลพัตตา enlightenment ปรามาสก็ quickly, งมงาย then that's something that is เราจะละความงม superstitious. งาย There เรา will จะรู้เลย be no superstitions. สิ่ง You ที่ will ทำให้เรา know บรรลุพระโสดาบันเนี่ยนะ that the คือ way ไตร to สิก achieve ขา the นะ stream ศีลสิก entry ขา จิ level ตสิกขา is just to ปัญญาสิก understand ขาเดินอ the ยู่ในหลักของสติ morality, ปัฏฐาน ลงมือทำสติ the, ปัฏฐาน ในเบื้องต้นทำให้เกิดสติ you have to พอมีส do ติ the แล้ว study. ศีลสมาธิปัญญาก็จะค่อยๆแก่รอบขึ้น Then you see that the threefold training is the most important way to เนี่ยเรา get จะ to รู้ the นะว่าเส้นทาง stream entry ที่ level. ไปสู่ความ So บ you ริสุท have ธิ์หลุด to พ้น do เนี่ the ย training for สุดท้าย higher มันไม่พ้นแล้วสติ morality, ปัฏฐานหรอก the training for higher สติปัฏฐานเป็น mentality, and ทาง the สาย training เอ for กเป็น higher ทางสาย wisdom. เดียวเพื่อความบริสุท So ธิ์หลุด the พ้น foundations of mindfulness is the เพ main ราะงั้นเนี่ย path. ที่ตัวเอ It's ง the นะ only บางคน path บางที for เข็นจนเมื่อยมาก liberation. So keep มาเล่าหลาย observing รอบว่า yourself, พระ contemplate, โส and ดา try to เนี่ย understand yourself. บางคนบอกว่า Sometimes I receive a การจิต letter กับสภาพ saying that I ธรรมที่ already. แวดล้อมอยู่เป็นสิ่งเดียวกันละ So มัน then เห็นรูป sometimes ธร they รม would ส see มา the ธิเป็น mind ครั้งคราวหรอก and the เกิดขึ้นอยู่แล้ว environment are the same มัน thing. ไม่ใช่ของแท้ You could see a lot of this because of the power of your ไม่ samadhi, ต้อง but ต้ it's อง not ค่ the อย real ๆ สังเกต thing. ตัวเองให้ดี อย่า So เข้าข้าง keep ตัวเอง observing. Don't แล้วเค take ล็ดลับ side สำคัญในการสัง on เก your ตจิตตนเองนะ achievements. So the best ต้อง tricks ดูจิต to ตนเอ observe งใน yourself ภาวะป is ก to ติ be able to observe your mind อย่า during ไป the ทรงส normal มาธิ regular อยู่ time, natural time. อย่างที่ Don't เราไป stay ส่งฌาน inside กั your นนะ samadhi, แล้ว inside เรา your คิดว่าเราไม่มีรา absorption, คะแล้ว and ไม่ you มีโท thought you สะ would แล้ว have no cravings, ไม่ you มี have กาม no ราคะไม่มีโท aversions, สะเป็นพระอ you ร have หัน no ต์แล้ว attractions, พออ you อก have จากสมา already ธิมา achieved ร่า the งกายมันแข็งแร non-returners งแล้วนะ level. ราคะก็ But แรง once ยิ่ you งกว่า come เก่า out of โท samadhi สะ and ก็ you ยิ่งแร have งยิ่งก more ว่าเก่า defilements than you อย่าง had พวกนั่งสมาธิ even then หลุ before, ดออกมาจากสมา then ธิแล้ for ว a lot of กิเลส people แรง who นะ like to do a lot of กิเลส samadhi มันคิดดอก practice, เบี้ย once you มัน come คิด out เป็ of นผ it, ลใน then you ช่วง have very strong ให้โอ defilements. กาสนะมันซัดเรา It's หงายท้ taking อง the เลย extra toll on you and it might just เนี่ hit ยภาว you นานะ เว hard. ลาเราจะสังเกต So then จิต that's ตัวเองนะ practice. สังเกตในภาวะ So ป try ก to ติ observe the defilements. Try ใน to ใจ observe ที่เป็น during ปก normal ติ time ไม่ใช่ใจที่ส่ง with ส the มาธิอยู่ regular, normal, natural mind. บางคน Not when you inside samadhi or absorption state. Sometimes when they เนี่ย keep focusing, แส over ดงว่าไม่ focusing, มีกิเลส and control it, and you say you เนี่ย have เรา no พยายามทำท่า defilements. ให้ดูนะ I try to เห็ make น the ไหม face, ทำทั้งหน้า and ทั้ง the ตา mind will look just ให้ like เห็ my น face right now. You make the face ไม่ in มี the กิเลส mind and ใคร control it, ด่าก็ไม่โกรธ and นะ you say you have no เออ defilements. ใครชมก็ Anyone เฉ can ย say bad things to you, can ๆ เห็น scold ผู้ห you, ญิง and you ส feel วย no ๆ เดิน anger. โป๊ๆก็ You will เฉย feel a ๆ beautiful ทำไมเฉ naked ย lady, and you feel จิตมันติดส neutral มาธิ about อ it ยู่ because the มัน mind ก็ is ข่ม stuck ความอารมณ์ inside.
right, so then it can actually suppress the desires, the cravings, the sensual desire. And when you think you had the ability to achieve that, it's actually no, it's being suppressed.
So try to see when the mind is natural, it's normal. Don't try to bring the mind. It's being suppressed, it's being controlled, and you cannot measure yourself correctly. So if you are a normal, regular person, when the mind has unified and stay in the absorption state, and you can't, you won't have any defilements. But when you come out of this state and you see someone come and scold at you, then you get really angry. So no, it's actually the state of absorption is actually protecting the mind. So observe yourself in the normal, regular state. Do you get the principle how to observe and how to contemplate about your progress and the achievement of your practice? Can you test your practice? So have to you need the reason, systematic attention, the analytic, the critical reflection of yourself. So you need to listen, you need to read, and be careful about these principles and understand it. Be mindful. So if you read it, for example, if the monks help heal someone, they are violating precepts. That's some careless reading, because that's some practice that's not right, that they had violated the precept. No, it's actually not wrong. If you make a living to help, they have compassion, they can heal people. So you have to understand. You have to read carefully. They're not making money out of these special practice that they can heal people. So let go of all these. Try to practice, forget about the scripture, do the practice. And once you've learned something, you see something, you can make comparison to the scriptures, to what you've learned from the scriptures, from you've listened to, from you've heard to, from what you've read in the scripture. So this critical reflection is about understanding the principles that have been taught by the Buddha from the noble person, what I've taught you so far, and try to observe yourself, observe your mind. And then when you have a chance, you can listen to the masters. But this is so risky. Sometimes you do the right thing and then you go see the wrong masters and they correct you, even though you've done the correct thing. It actually has happened in the past. So some people have studied somewhere else and come and listen to me, and I corrected them. Go back to the masters. The masters fixed it. So it's almost like a ping pong game. And they keep changing back and forth. So eventually it just gave the major blow to it. And then the ping pong ball just goes somewhere else. Never came back. So the critical reflection have to do, subject yourself, understand yourselves, and compare it to the scripture. There's so many people out there teaching. When you practice, you have to listen to them. You will understand what kind of teaching that they really had experienced it, or they had never really experienced it. You have to understand. So that's it for the teaching today. Why don't I try to teach you the methods of the approaches to teaching? So today I'm teaching you about how to evaluate yourself. So don't have to come back and ask me often. Number one, เบอร์หนึ่งในรูปแบบนั่งสมาธิ my อยู่กับ formal ลมหาย practice, ใจ I would do the อยู่กับ sitting อารมณ์ที่ดี meditation with บ้าง my breathing, ดูจิตทำงาน staying with บ้าง one ทัน object บ้างไม่ and ทัน see the บ้าง mind ยั working. งจู่โจ Sometimes ม I'm เกิน aware ไป of it, sometimes I'm not ภาพมัน aware. ยังไม่ยอม I รับ still ความ have จริ a ง lot of และดีอย่าง intention ดี because it doesn't accept ชี the วิตประ truth จำวัน about wanting to ค be อยมี good. สติรู้ทัน During จิต the ตัว day, เอ I ง try to be แต่รวบรว mindful ม of the แล้ว mind สติเย็นช้า thinking.
และ But อ่อนลง overall, the mind is รู้ very จักกิ weak. เลสตัว The เองมาก mindfulness ขึ้ is น still very ทั้ง weak. มานะ I โท see more สะ defilements, ความอยาก both the conceit, มันวนเวียนวนอยู่ aversions, the เรื่อย desire. ๆ ขอ They คำสั่ง keep สอนค่ะ rotating, coming back to ที่รู้ me. ที่เห็นนะถูกแล้วนะดี Whatever you observe, you see is good. จุดที่ยังผิดอยู่คือจิต The mistake จิต is ของ the เรา mind. ปกติเป็นแบบนี้ไหมพยักหน้า The mind, ชี้ is ได้ it regularly ไม่ like เป็นอย่าง this? นี้นะ Not or ถ้า shake จิต your เป็นแบบ hand, นี้ใช้ไม่ your ได้ head. นะ Then if your mind is คอย normally รับ like นิ่ this, it's ง not ๆ right. เฉยๆให้จิต It's เฉยๆอย่างนี้ locked, ใครด่า staying ก็เฉย still, over focused. Someone can say จิ something ตตรง bad นี้ to ก็ you ยัง and ไม่ you ป will กติ feel ดูออกไหม like that. ก็ You รู้ทัน feel แล้วใช้ได้ดี not ใช้ทัน angry. อยู่ The mind แล้ว can, สอ the ง mind has to be able to move. หลวงพ่อถึง So บอก that's ฝึก good. วัด What you นะ do. ต้องวัดด้วยตรงที่ใจปกติ So when you ถ้าใจกุศ actually ล trying to evaluate มันวัด yourself, อะไรไม่ you ได้ have to evaluate เห็น yourself กิเลส with ตั a วเองใน normal จิต mind. Don't try เบ to อร์ 2 control it and try เบ to อร์ 2 evaluate it. ใน Number รูป two, แบบนั่งสมาธิ my formal หายใจ practice, เข้าพุท อ I อกโท do breathing มีชีวิต in, ประจำ breathing วัน out in my บ sitting ริกรรมพุทโธ meditation. During the ธัม day, โม สัง I โฆ try ใน to ใจ chant ไม่เผล Putto, อ Dhammo, บ้าง Sangho ไม่ inside ทรา the บว่า mind. คว I ร would ดู be กาย lost หรือ every ดู once จิต in a อยู่ while. I บ don't ริ know กรร whether ม I ไป should เรื่ observe อย the ๆ mind and the เอา body. สติ You can do this mantra. เราได้สติ Try to get the mindfulness. อย่า If ง you เรา get พุท the โธ พุทโธ mindfulness ไป from เผ it, ลอแล้วเรา and รู้ you เผล could อเรา say รู้นะ Bhutto, and then when the mind moves, you ได้ know ส so. ติ ได้สมาธิขึ้น You มา get the mindfulness and ในขณะนี้ ส samadhi. ติระลึกรู้ลงกาย ใน After กา a ย while, ก็ the จะเห็นไตร mindfulness ลักษณ์ would สติ see ไป the ดูการ body and you ทำงา see น the ของ three จิตนะเราก็ characteristics. เห็น You จิ see ตใจ the แส mind ดงไตร working. ลั You กษณ์ see the นะ mind showing the three ดู characteristics. ไป สติรู้อะไร ก็ Keep รู้อันนั้นแหละ observing. Whatever the ไม่ต้อง mind บังคับว่าจงรู้เฉ observe พาะร่าง anything, กาย don't try to control, don't try to หรือ force จง it to รู้ be เฉพาะ just จิต นี่ mindful or อย่า aware of ไป the บังคับ mind มัน or นะ the จะ body. ตึงไป Just one thing. Don't try เค to ยเห็นไหมใจ control เรา one ตึ thing ง or ๆ the ตึง other. You are a little too stringent at the moment. Can you see? ๆ สบายๆ นะ รู้ไปธรรม Take it ดา ธรรมดา easy. Just ใจ observing ธรรมดา นะ naturally. ดีที่สุดเลย Use the normal mind. ตัวนี้ไม่ธรรมดาแล้ว รู้สึกไหม Now ไม่ this ธรรม is ดา not normal, not แต่มัน natural. ไม่ธรรม Can ดา you เพราะเรา see? ไปรวบเข้ามา Keep observing because you try to gather and pull back. ตัวนี้โมหะแทรกแล้ว รู้สึกไหม มันซึมลงไปนะ Now you have ถ้า delusion. ท Can you ำสมาธิ see? ก็ทำ You ไป get นะ บริ sluggish. กรรมเข้าบริกรรม So ไป you can แต่ do ว่าอะไรเกิ samadhi. ด You ขึ้น want to ใน do จิตใจ chanting mantra. ให้ Just คอย do รู้ทั so. น Whatever happens to the บริ mind, กรรม just แล้ว know โมหะ so. แทรก ชักเคลิ้ม If you ชัก do ตื่น the ตัว mantra รู้ทัน chanting and delusion ถ้ารู้ทัน interferes แล้ว with ก็ it, just หา know ยใจ so. แรงๆ ขึ้นนิดนึงก็ได้ Start to get กระตุ้นควา sluggish. ม You รู้สึก get ตัว ไม่ drowsy. ให้ Just มัน know so. หย่อนเคลิ้มลงไป So then you can breathe a little more รู้สึกตัวไป แต่อย่าไป heavily. กระ So ตุ้น then you มาก become ก็จะ more แข็ง fresh ไป at the awareness. But เอาใจไม่หลง don't ไม่เคลิ้ม ไม่ถูก overstimulate โมหะ either. ครอบ Not to get รู้ได้ รู้ไปด้วย delusions, ใจปกติ not to get drowsy เนี่ and ย โม get หะแทรกแล้ว delusion ตรงเนี้ย overtaking you. เรา See น้อมใจ now ให้ the เคลิ้ม delusion overtaking you. อย่า You น้อมใจ try ให้ to เคลิ้ make ม it drowsy. You make it รู้ตั hazy. วไว้ หายใจ Just ออก know รู้ so. สึก หายใจเข้า รู้ So สึ be ก mindful, breathing หรือ in, จะพุท breathing โธ out, ด้วย know ก็ได้ so. รู้สึก Or you can แต่ chant อย่าไปดัด Bhutto, แปลงจิต whatever you do. เบอร์ 2 อย่า Don't ชิ่ try ง to อย่าดัดแปลง interfere จิ and ต try ให้ to มันนิ่ง modify the mind to stay ๆ รู้ still. สึก ความรู้สึก Become aware. สำคั The ญ ยิ่ง mindfulness กว่าการบัง is คับให้ most นิ่งนะ important, more than controlling to stay still. ตรงนี้ถูก Now that's good. เวลาถูก มันถูกแวบเดียวแหละ When it's right at แล้ว just จิต one มันก็ไปปรุ instant. งต่อ And then the mind will start to fabricate something else. หายใจไป พุทโธไปนะ เรื่ Breathe อย in, ๆ ให้ใจเคลิ้ม Bhutto, ให้รู้ and the หาย mind ใจไป gets พุทโธไป hazy. ใจ Just หนี know ไปคิดเรื่ so. องอื่น ให้ When รู้ the mind moves to think, งั้ just นหาย know ใจไป so. พุทโธไป แล้วรู้ทันใจไว้ เค Just ลิ้มก็ chant รู้ Bhutto and หล just งไปก็ observe the รู้ mind. The mind gets ฝึกบ่อย ๆ นะ hazy, แล้ know วสติ so. มันจะแข็งแร The ง mind ส is มาธิ lost, มันจะ just ดี know ขึ้น so. Keep practicing เบอ this. ร์ 3 The mindfulness will get stronger and เบอ get ร์ better 3 samadhi. ฟัง Number ธรรมตอน three, ขับรถ อ่านหนัง listen สื to อ Dhamma บ้า during the ง driving. ในรูปแบ My บ driving, I นั่งสมา read ธิเช้า Dhamma เย็น once in a while. ครั้งละ My formal 30 นาที practice is sitting หายใจ meditation half เข้า an พุ hour ท ออก morning and โท night. ดูร่าง Breathing กา in, ย
put breathing out toe, observing the body breathing, I usually, the mind gets distracted and I always try to overfocus sometimes. Sometimes it gets bright, just like turning on a switch, and I like it. And then in no time, I'll start to think about something else. During the day, I observe the body breathing with Bhutto and try to observe aversion.
and the thoughts. I see the body moving once in a while. Keep observing like this. Breathing in, breathing out of body movements. Don't try to let the mind be controlled and stay still. When the mind moves and lost, just know so. When the mind scatters, just know so. Trying to pull the mind back, just know so. Observe the mind frequently. Use the breathing as your object or use the movements as your object. My suggestion is to observe the body more. The movements. Try to use the mindfulness and the wisdom. Observe the body. The body is beautiful on the outside, on the hair, on the skin, on the nails. But if you try to observe inside, it's actually full of foulness inside your body. Try to practice this. It will be good for your temperament. You are the kind that likes the beauty, likes the comfort. Try to observe this. Number one, you stuck inside your samadhi. The mind is constant even though you lost. You can try to observe this. If you stuck like this, then you won't be able to cultivate wisdom. Number 4, ปฏิบัติในรูปแบบทุกวัน my formal practice every day, I get tension inside my head to from the middle of the forehead to the tip of the nose. It felt like I get a deep meditation. During the day, I try to be mindful. When there's some sufferings, then I would not feel as much sufferings as in the past. I felt like I'm above the suffering. I see everything as something that is being made up more than the past. When the mind is having samadhi, having the concentration, you will feel that way. If you want to see the real thing, don't be stuck like that. If you try to have the mind staying inside samadhi, everything is just normal, neutral. But if you come out, you feel you be a bad person, you be really wicked. Move, step back, don't be stuck there. Step back, stay outside. The defilement's not inside. No, don't be stuck inside in the middle of the air. You will not be able to cultivate wisdom truly. You will not see your defilements. You will not see, you feel neutral towards everything. If you're not stuck there inside your samadhi, whatever that comes to contact, you have reactions naturally. And you see the reactions subject to the 3 characteristics. Arises, stays, and goes away. Then you get the wisdom from there. Number 5. My practice breathing in out Putto. During the day, I try to chant Putto, and I still feel that I still think Putto. During my formal practice, it's just do Putto morning and night. Try to be intentional breathing when I feel sleepy or I cannot think Putto, to provide guidance for further practice. So keep doing Putto. What you do is good. You can do this. Number 6. My formal practice, I observe my breathing. Number 5, try to bring your mind inside. Bring your mind inside, knowing so. Just know so. This is good. At this moment, it's natural. You know that it's awake, it's bright, it's awake, it's agile. But bringing inside, you get the sluggish. This is good. This is the point where you can cultivate wisdom. Use the mind at this point to do the mindfulness practice during daytime. But when you're going to get rest, you can get deeper meditation. But when you come out, stay like this. Come to contact with the object and see the changes of the mind.
your wisdom cultivation would be แค่ very นิ่งไปตลอด good. ไม่เดินปัญญาจริงหรอก Staying still is not เบอร์ good. หก Number เบอ 6. ร์ห้า Number 5 is good. Number ใน 6. รูปแบบดูลมหายใจ In my former หรือพุท practice, โธ I อยู่กับ observe my breathing. ในชีวิตประ Bhutto จำวัน is ดู part ล of ม it. ที่มากระทบ During the บ้าง day, I อ try ยู่ to กับล see มหายใจ the บ้าง object that ดู comes to เห็นโทสะ contact. เล็ก Try to stay ๆ และ with เบื้องหลัง breathing. การก See ระ the ทำที่เกิด emotions. ขึ้น I see หลว the งพ่อเคยให้ไปดู behind ควา the มนิ่ง scene ที่เป็น reason โม of หะ my สมาธิ actions. I เห try มือน to ว่ามี see การคุม the delusion และมีความ samadhi แข็ง that I แรง try to อก control and get the เว heavy ลาทำใน weight รูป inside แบ the บ chest. รู้สึกว่า During ยัง my มีความ formal คุม practice, และมี I ความหนัก feel like I'm เมื่อ still มารู้โทษ controlling ใน and ชี get วิต the ประ weights จำวัน inside the ข chest. อคำชี้แนะ Try ค่ะ to be mindful เว during ลา the เรา day. จะ Could you ทำสมา please ธิ provide นะเบื้องต้น guidance? ก็ต้องจงใจไว้ก่อนมันก็คุมได้แค่นั้น Intentionally trying to ถ้าคุมมาก practice สมา samadhi ธิไม่ at ดี the หรอก beginning แน่น is ๆ อึดอัด okay, but controlling too much too แต่ far, ถ้า you get เราทำสมา you ธิแล้ว get เราอ the อกมาอยู่ข้างนอก congestion, แล้ว you เรายัง feel รู้ the สึกว่ามีการคุม stuff, อยู่นะ stuffiness. แสดงว่าเรา But ติด if you're outside and you're still เรายังไม่ controlling, ได้ that ออ means ก you're จากส stuck มาธิ inside samadhi. อย่าง You แท้ don't จริ really ง come out จิต truly. มันติดซึมออกมาด้วย So you get the ตัวนี้ไม่ sluggishness, ดี your นะ haziness. That's เพราะ not งั้นเว good. ลาเรานั่งสมาธิอย่าให้ขาดส So ติ when you อย่าให้ do ส the ติอ่อนเกิ practice นไป during the day, don't have the พอสติอ่อน mindfulness เกินไป has แล้วมันจะ cannot be too weak. When it's โม too หะ weak, ครอบ then the แต่ delusion ถ้า will เราถอยออก overtake. มาอยู่กับโลกข้างนอกเนี่ยโมหะ Then มันจะ once ห you นุน come ด้วย out to the outside world, นะ you have the เพิ่ม delusion ความ inside รู้ the สึก out, ตัวขึ้นนิดหนึ่งเว staying ลา in นั่งสมา outside ธิ as well. อย่าให้ So เพิ่มลงไป arouse your เพราะเวลาอยู่ข้าง mindfulness a นอกเนี่ little ยส more ติมันจะทำ when งาน you ได้ do คล่ the องแคล่ว meditation, แต่ and มั then น when ไม่ you're ติด outside, the โมหะ mindfulness will become agile and do the work diligently. เนี่ยตรงเนี้ยน้อม Don't จิ let ต the รู้สึกว่า delusion overtake you. Now ใจ you เริ่ see ม you น้อมเข้า bringing ไป it จะให้ in มันซึม and try to get ส it มาธิไม่ get ได้ to แปล the ว่าสงบนะ haziness state. สมาธิคือ Samadhi ความตั้ง doesn't มั่นของ mean จิต calmness. It means มั the นไม่ได้ไปฝึก upright น้ and อมให้ซึม stable ลงไป เพื่อ state จะ of ได้ the สงบ mind. You're not อัน trying นั้น to เป็น get มิจฉา the สมาธิ haziness. That's an incorrect kind of มันต้องมีสติ samadhi. กำกับนะ ถ้าขาดสติ So you เมื่อไหร่ need mindfulness ก็เกิด together มิจ with ฉาสมาธิ samadhi. ทันที Without เล the ย mindfulness, you have the incorrect kind of samadhi รู้สึก always. รู้สึก มันจะเค Be ลื่อนไหว mindful, เรื่อย be ๆ ความเคยชิ mindful. น You're getting into the haziness all the time. ตอนนี้นั่งน้อย ๆ ก็ You're ได้ used to it. ออก You ไป do ทำ a งา little น shorter. เคลื่อนไหว Come ทำ out. งานบ้าน อะไรอย่างเงี้ย เรารู้ Do สึก the ตัว movements, do the chores, household chores, and ไป be ทำงาน mindful. นะ เรารู้สึกตัว Go ที่ do เรา the ทำงานอยู่ chores and be mindful that the body ดี is กว่าไป doing นั่ง the สมาธิ chores. มันติด It's better than do the sitting โมหะ meditation and being stuck with อ the อกอยู่ข้างนอกนี่ delusions. แหละ เรารู้ Stay สึกเอา outside like this. Just เบอ stay ร์ 7 outside and be mindful. เบอร์ 7 Number 7. ในรูปแบบสวดมน My ต์ formal เดินจง practice กร is do ม the ส chanting มา and ธิหาย walking ใจ meditation. วันละ Observe 30 the นาที body ถึง breathing 30 2 ชั่วโม minutes ง เว to ลาฟุ้ 2 งมาก hours. จะฟังเทศน์หลวงพ่ When อ I have a lot สวดมนต์จนมีแร of ง แล้ว busyness, กลับมาดูกายใจ when my ทุกวั mind's น very scattered, I would ระ listen ห to ว่างวัน Dhamma, ดู chanting กายเคลื่ until อนไห I ว get more ใจเปลี่ย energy. น อืม เห็นโท During the สะ day, I มา see นะ the movements, ขอ see the การบ้าน changes in ค่ะ the mind. ดีนะ ไปทำอีก I ฝึก could ไป see เรื่ the อย aversion, the ๆ anger, เบอร์ 8 and the conceit. เบอร์ That's 8 good. Number 7, ภาว do นา more. ในรูป Number แบบทุก 8, วัน my โดยการ formal สวดมน practice ต์ every นั่ day, งส you มา do the ธิ chanting ดูลมหาย and ใจ sitting เข้าออก meditation, แป๊บหนึ่ง observe the breathing. เบอร์ 7 Number อันเนี้ยเรา 7, ส่งจิตไปดูนะ you bring ตอนเนี้ยจิตมัน attention เค to ลื่อนออกไป observe. ดู The mind moves to จะไปดู observe. อะไรไม่สำคัญนะ ที่สำคัญคือรู้ What ว่า it จิต doesn't มัน matter เคลื่ what อน it ไปดู observes, but you really have to know นะ that your ดูแต่ mind จิต has ที่ moved เคลื่ to อน observe. แล้วก็ไม่ได้รั Be กษาให้ mindful มั that น the เคลื่อ mind น has นะ moved. Don't try แค่ to เรา hold รู้ it เคลื่ and อน not เรารู้ letting นะ it move. อ่า Once the mind เบอ moves, ร์ just 8 know เอาใหม่ so. เบ Number อร์ 8, 8 ภาวนาในรูปแบบ my ทุกวัน formal โดย practice, การสวดมนต์ นั่งส doing มา the ธิ chanting and ดูล sitting มหายใจเข้า meditation ออก and observe the ทำอานา breathing. ปานสติ และเดินจ Observe ง my กรมประมาณ breathing. 30 นาที Be ถึง 1 mindful ชั่ว of โม my ง breathing or ชี walking วิตประจำวัน meditation, 30 ดู minutes to กา an ย hour. เห็นกายที่ข During ยั the บเคลื่อน day, ไหว I observe the มีความเป body, ลี่ยน see the ไป body มี
moving, เมื่อ see ใจ the mind สั่งกระทบ changes. อารมณ์ Whatever มี comes to ลมหายใจ contact, และกายเป็นเครื่องอยู่ then I have the ช่วงหลัง breathing and the เห็นกิ body. เลสบ่อยขึ้น ขอ I คำ could ชี้ see the แนะ ดี defilements ขึ้น more เยอะเลยนะ frequently. ใช้ได้ That's good. You're making good progress. ระวังอันเดียวอย่าน้อมจิตไปให้มันนิ่ง Be careful. Don't try to control ๆ and มัน make ยัง the เคย mind ชิน stay ที่ still. ทำจิตรู้สึก You're ไหม still used to จะแต่ make ง the จิตให้ mind มัน still. นิ่งๆอยู่นิดนึงอะ You fabricate ไม่ the มาก mind to แต่ stay ว่ามี still. Not much, but you still do that. อย่าไปปรุงแต่งจิต Don't ถ้าจิตมันจะ fabricate ปรุ the งแต่ง mind. อะไรเราคอยรู้ทัน And if the ถ้า mind's gonna fabricate anything,
You observe it. You be mindful of it. Don't stop it. Don't fabricate it to stay still on your own. Let the mind do the work on its own naturally. 8 of you, it's all about samadhi. It's mostly about samadhi. Number 4, the mind is scattered. That's it for today. Be patient. I want to add a little more. Be patient. Someone is so having a very busy mind. It's ultra busy mind. I like a lot of activities, but want to be good. Their hobby is to play with a doll, play with dolls. So I gave her a serious teaching. So I forced her to practice. Initially, she kept crying. Sitting meditation makes her cry. She felt that it's a torture. Whenever there's a chance, she would go busy and play outside. She kept practicing until Friday. She came to see me. And the mind gets unified. The body disappeared. The world disappeared. There's only the mind with the mindfulness and see the working inside. And then she informed me there's like a course, training course. And I told her there's no need to go into like a course. The practice is on the individual, staying with others. Some people who are actually better than you, then you will become good. But you see other people who are scattered, then your natural temperament who's are very naturally scattered, you get to busy mind again. Whatever you practice is bad. So it's probably better to stay isolated. So I'm actually letting you know, someone who actually super busy and scattered, eventually after being patient, they would be able to do something. You have to withstand the pain, you have to withstand the sufferings. But if you are patient, then eventually you get something, at least in this life, and you actually know what the mind is like in this life. Stay away, further from the world, from the body. There's only the mind. So the practice, you can cultivate wisdom at this point. But if you start to lose your diligence, is your mind scattered, then you have to restart. Restart many times, you lose the energy and the effort. You lose the heart to do it. She started with a lot worse foundations than you. So most of you actually are better than her because she's super scattered. She's full of cravings. She likes beautiful things. If she could fight, you can do it too. You can do this. Be content. Don't be greedy. Stay isolated. Try to make efforts. If you do it once in a while, you won't be able to do it. These are the foundations to make progress. And then you make progress. Hold the precepts. Train your mind to get upright and stable. And then separate the aggregate. See the aggregate showing the 3 characteristics to you. And then next step, if anything that would arise will happen on its own. The liberations will occur on its own. Get the insight. You see the defilements are still there. It's something that's not there. You do this, and then you'll be able to survive, to be liberated. If you're too greedy initially, you want this and you want that, you don't want to have the calmness, you like to mingle, every once in a while you practice, then you only get what you can, what you deserve, just a little bit. That's it for today. Be patient.